Imaynalla kashanki munasqa hermano, hermana, kusisqa tarikuni ujtawan chayarimuspa yachananchejpaj kay Diosninchejpaj palabranmanta. Y kay paqarinpi yacharisun turpitatawan maychus kay apóstol Pablo yachachisqanman hina nicharaykichik. Kunan parlarisun maychus kay Hebreos nisqamanta, y pero kunan parlarisun maychus kay kashan waj versículo nisqamanta, y kay Diosninchejpaj palabranta. Maychus kay kashan kay Hebreos llakisqanpi maychus kay tawa kashan chaypi asnata niwanchik. Cristoqa may aswan sumaqnin tukuy imapi. Chayman hina paytaqa aswan sumaq sutiwan Dios hatuncharqa angelesmanta nisqa nisharqa. Chayrayku payqa angelesmantaqa astawan kuraqpaq kashanmin. Asnata niwanchik kay Hebreos nisqapi maychus kay Jesusninchik sumaq kuraq nisqa angelesmantapis pay astawan patapi kashan. Chayrayku nuqanchik ruwananchik tiyan yanninta nispa nisharqaychik qayna, yanninmanta hina purinanchik tiyan. Pay nuqanchikpata tatanchik maychus kay nuqanchikmanta llakikun. Chayrayku nuqanchik munasqa hermano, hermana, purinanchik tiyan yachachisqanpi hina ni sapa paqarin niykichik. Chayrayku pay angelesmantapis kuraq niwanchik. Chayrayku hermanos, hermanas, yachananchik tiyan paypaj ma astawan kanchu. Pay kuraq, paymanta mana kanchu nipi. Jesusninchik chayrayku niwanchik nuqaman hamuychik, nuqaj yanniyta puriychik niwanchik. Chayrayku munasqa hermano, hermana, paymanta astawan hatun nipi kanchu. Chayta nispa ripuni waj kutikama kachu.